Skid Steer Loader, alat berat mini dan multifungsi. Skid Steer Loader adalah alat berat yang memiliki struktur yang cukup sederhana tetapi mempunyai kemampuan yang luar biasa. Ukurannya yang terbilang mini sehingga bisa menjangkau berbagai lokasi yang tidak terjangkau oleh alat berat biasa. Alat berat ini bisa dikatakan multifungsi karena bisa digunakan untuk melakukan berbagai fungsi alat berat, seperti memindahkan material dengan cara mendorong material agar masuk ke dalam bakat dan kemudian mengangkatnya. Bakat ini juga dapat berfungsi untuk meratakan tanah. Skid Steer Loader dapat digunakan hampir di seluruh bidang pekerjaan dan memiliki attachment yang banyak yang berfungsi untuk menggali, memecah beton, parit, pengeboran auger, membajak, dan masih banyak yang lainnya. Terima kasih sudah menonton videonya.